maendee na kĩsomo na mĩsyĩ yoo nĩyatetheka. Na mũyumbe Robert Mbũi nĩwenda ilovia sya CDF ĩlio mbunge yume, easya amanyĩw'a ala meũlika sukulu nĩmeũthĩna. Vilingi wa maũvoo. Neena naitũ kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV. Ũtũmani mũkuvĩ woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩw'ũnĩ kya ũmũnthĩ mĩtandaonĩ nĩ Mũtongoi TV. Wĩ mũthenya wa mbee wa amanyĩw'a ala maneekalile mũtiani wa kĩlasi kya nyanya mwakanĩ mũvĩtu kũlivoti masukulunĩ ma sekondalĩ. Ũtalo mũnene nĩwakũsĩwa masukulunĩ me kĩvathũkany'o vaa kana kauntinĩ ya Masakũ. Kavindanĩ kau, mwalimũ mũnene wa sukulu wa Machakos Boys, Mano Benson, nĩwaelesya kana kumana na wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle, ũũngamĩi wa sukulu ũũ nũkwĩtĩkĩlana na asyai na kũkwatĩanĩa ũndũ mekũĩva fees mbola amanyĩw'a maendee na masomo. Dan Mongela nũvikie Machakos Boys na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Kũũ ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala manekalile mũtiani woo wa kũmina mwaka wa KCPE maitambũka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kũthi masukulunĩ ma sekondalĩ. Sukulunĩ mũnene wa Machakos Boys ũla wĩ vaa Masakũ, ũtalo mũnene wa amanyĩw'a na asyai nĩwavika vala mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ ndaneena ĩvindanĩ yĩla wakũsĩĩa ĩseso yĩĩ kana nĩmaendee na ũkwatĩanĩa na asyai na kwĩkĩa wĩw'ano wa kũĩva mbola wa amanyĩw'a maendee na ũsoma, nũndũ aingĩ ma asyai nĩmaendee na ũvinyĩĩwa mũno na kũsonzomwa nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Ĩngĩ nĩwaumbũla kana kũvikĩa vau mainesa ũkwata mathĩna o na amwe, na nĩmekwatya kana amanyĩw'a onthe ala mavanĩĩwe kũvika masukulunĩ nĩmeũvika kwĩanana na watho wa silikalĩ wa 100% transition. Today is a great day because we are admitting the Form 1 students. They began arriving very early in the morning, and we are happy with the progress so far. About 400 students have reported, which is within our expectation on day one. We are expecting the full turnout before the end of the week. But as at now, we are happy because none of the parents have been returned back. They have brought their sons, they have been admitted. We are listening to them, especially those with challenges of fees. There are those that are paying partly because of the economic challenges they are going through. We are listening to them. We also have no challenge with the structure, the fee structure. We are using the recommended fees structure by the Ministry of Education. Yeah, the parents have come with uniforms. Others who did not come with the right uniform, we requested the suppliers to be nearby to assist them. And so they are getting assisted, and we have had no issue at all with regard to that issue of the uniforms. Namo asyai ala matambũkaa masukulunĩ aa kũvikya syana syoo nĩmaumbũla kana o na kumana na ũkũno wa ngalama ya mĩkalĩle, ĩseso ya kwosa syana isu nĩyatwaĩwa kwĩanana na wendi woo. Mũsyai kwa sukulu ĩno yĩtawa Machakos School, na nasomea o sukulu ĩno. Mbee nĩ kwasya, nĩ kũtũnga mũvea kwa sukulu ĩno nũndũ wa mĩvango ĩla me nayo. Tũilika ngeitinĩ ve namba ĩla tũũnewa ĩla tũũvanga lainĩ nayo. Nĩtũthokiw'e nesa, mĩtalatala yĩvo nesa, kwa kũnewa admission number, kũlilw'a documents ila twĩ nasyo, kũlilya kana tũĩvĩte nesa. Ndinona ngewa ya kũĩva mbesa syĩ outside ila silikalĩ ĩwetete. Na sukulu ĩnonie yĩna mĩvango mĩseo ya kũtũetee uniform vu vakuvĩ vandũ va tũi tũmanthe vaya nza. Ĩseso yĩĩ ya kwosa amanyĩw'a nĩyatwaĩwe sukulunĩ wa Mũmbũnĩ wa imwana wa Mũmbũnĩ, sukulunĩ wa Machakos Girls, katĩ wa masukulu angĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũendee na maũvoo ma kĩsomo, amanyĩw'a ma kĩlasi kya Form 1 nĩmambĩĩsye kũlivoti masukulu ala maneetĩtwe. Sukulu wa 8 wa Makueni Girls ũyambĩĩsya kũandĩkĩthya ũũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩseso ĩla yĩkwatĩw'a kũendeea kwa kĩlungu kya kyumwa kĩima. Kĩĩ nĩkyo kĩlasi kya mũthya kya Form 1. Sukulu ũũ ũivanĩĩa kũandĩka amanyĩw'a 400 nthĩnĩ wa ũandĩkĩthya wa mwakanĩ ũũ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũtũmbanĩsye ngewa. Nguthu ya mũthya ya amanyĩw'a ma kũvinga mũtalatala wa kĩsomo wa 844 nĩmambĩĩisye ũtonyelela kĩlasi kya mbee masukulu ma sekondalĩ kana Form 1. Ĩseso ya ũandĩkĩthya ĩkĩkwatiwa kũendeea kyumwanĩ kĩĩ nthĩnĩ wa masukulu me kĩvathũkany'o ma sekondalĩ Makueni na Kenya. Na tũkĩambĩlĩlya na sukulu wa Makueni Girls, nĩ kana amanyĩw'a nĩmambĩĩisye kũlika na ũtalo wa kĩasi kya vata mũthenyanĩ wa mbee sukulu ũkĩandĩkĩthya amanyĩw'a vakuvĩ 100, na vala ũkĩkwatiwa kũandĩkĩthya amanyĩw'a 400 ĩseso yĩĩ ĩkĩthi kũvikĩĩa mwĩso. Danson Mutiso nĩ ũmwe wa alimũ ala maendee na ĩseso yĩĩ sukulunĩ ũũ. Nĩ mwalimũ Makueni Girls, I'm the senior master. Na ũmũnthĩ nĩ mũthenya mwĩ mũnene mũno wa Form 1s kya 2024, na nĩambĩĩie kũka kuma kwasya angĩ maumĩte vaasa, maumĩte kũu Mombasa, Nairobi, na mbika vu twĩ na syana 76 ila iminĩte kũvika. Na tĩĩkwatĩa tĩvika Wakatatũ, tĩĩtha twĩ na ala angĩ mokĩte, nĩ kana wĩthĩe sukulu nĩyakwata syana, tĩ expect kwata syana mbee wa 400, nũndũ mwaka ũũ ũkĩte tĩĩ na kyaũ, tĩĩtha na Form 1. Wĩki wa nesa wa masukulu amwe ta Makueni Girls nthĩnĩ wa mũtiani wa KCSE nĩ ũmwe ũtuma masukulu amwe makĩtha na namba ya ĩũlũ ya ũandĩkĩthya, ĩndĩ o na vamwe na ũu, sukulu syĩ na kĩasi kĩla ivanĩĩwe kwa wosani ũũ. Makueni Girls manekĩte nesa nthĩnĩ wa mũtiani mũvĩtũku wa KCSE, na vala syana 188 ila ineekie mũtiani ũsu inavĩtie kũendeea na masomo moo nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ kana university. Last year, we managed to have a positive improvement. We managed to get a mean of 7.55. The 2022, we had a mean of 7.1106, a positive improvement. And we think and we hope that we are going to have more improvement as we continue. We are expecting more. We have 188 students who qualified to join university. Mũthenyanĩ wa Wakelĩ na Wakatatũ nĩyo mĩthenya ĩla namba nene ya amanyĩw'a ma Form 1 ĩkwĩkwatĩw'a kũandĩkĩthw'a. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. John Sila, mũmanyĩw'a kuma Kyaanĩ Thange Kibwezi, ũla watiiwe ate asyai mwakanĩ wa 2013, ĩtina wa ĩthe wake kũaa inyia, ũsũe na mũinae mbee wa kwĩyumya thayũ kwa kwĩyita, na ũnamantha ũtethyo wa kũthi sukulu, ena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa mũtandĩthya ũmwe wa ngoo ya ũlau George Mwangangi kuma Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni kwĩyumĩlya kũmũĩvĩa ndĩvi ya fees na kũmũmbany'a kũlika sukulu wa secondary wa Makueni Boys na kũmũĩvĩa ndĩvi ya myaka 4 ĩla ũkwĩthĩwa nthĩnĩ wa sukulu ũũ. Ken Mũlinge nũkũsĩĩie na nũkũtũelesya. Nĩ mũmanyĩw'a ũũ John Sila, ngeitinĩ ya sukulu ĩla ũneetĩtwe ya Makueni Boys wa kwambĩlĩlya ũla ĩseso wa kwosa amanyĩw'a ma Form 1 yambĩĩsya rasmi vaa nthĩ ya Kenya. Ndoto yake ya kwĩyũnga na sukulu na maishanĩ make ma baadaye kũtw'ĩka ndakĩtalĩ ĩla ĩnavw'ata ĩnambĩĩsya kũsimĩĩa yongela kyeni kwa ghafla. Ĩtina wa mũtandĩthya wa ngoo ya ũlũ George Mwangangi kuma Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni kwĩyumĩlya na kwĩtĩka kĩĩo kya John kya kũkosa fees. Vala ũngama na mũmanyĩw'a ũũ, na yu ũkũthĩnĩkĩa fees wake wa myaka 4 sukulunĩ ũũ wa Makueni Boys. Kitu ya kwanza ningependa kumpongeza Mungu na kila mmoja ambaye ametoa tu support yake ili niweze kujoin secondary at Makueni Boys. Hii ni hakikisho yangu kwamba ile ndoto yangu ya kukuwa daktari, nilikuwa nimeamua kuwa daktari, ninaona sasa itakuja kutimia. Na kwanza ningeomba Mungu tu anipe knowledge and understanding, kwa kuwa bila yeye mi sitaweza. Na pia natoa shukurani sana kwa ambaye tu ameona ni vizuri ili kunichukua na kunisomesha. John atiiwe nĩ asyai make na andũ ma mũkono wake mwakanĩ wa 2013 na ethĩĩtwe ayĩkala mũsyĩnĩ ũmwe wa ũsũvĩo kĩsionĩ kya Kyaanĩ, Thange, Kibwezi, kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Na aisomea sukulunĩ wa kanisa wa Deliverance mũsyĩnĩ wa Kambu kauntinĩ o ĩĩ ate kũĩva fees. Ĩndĩ aleanĩlwa nĩ nthĩ ĩtina wa kũmina class 8 akwata marks 363 etwa sukulunĩ wa Makueni Boys na akosa fees. Nyie mwene nasomie na kũtetheew'a naĩvĩwe fees nĩ afadhili, noona nĩnaĩle ũtethya Sila, na Sila nana nake ambĩa ndotw'ĩka ndakĩtalĩ, noona kana ndoto ĩsu ya Sila nĩtwaĩle ũmĩtimiza. Na kwoou nĩnĩumisye kũmwĩvĩa Sila school fees wake wa vaa Makueni School, kana Makueni Boys, mpaka amine form 4. Na enda ũthi university, nĩngũmũsomethya mpaka akwate, eanĩsye ndoto ĩla wĩ nayo ya kũtw'ĩka ndakĩtalĩ. Namũkũlya enda ũtw'ĩka ndakĩtalĩ wa mũthemba mwaũ, ambĩa enda ũtw'ĩka surgeon. Vala ũte na kũũngamĩa kĩsomo kyake kyonthe kya secondary, George Mwangangi wathana kũsomethya mwana ũũ kũvikĩa kwĩanĩsya ndoto yake ya maishanĩ ya kũtw'ĩka ndakĩtalĩ na kũendeea kũĩmĩa mĩtuo yake kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Tũũmũtethya vala tũtonya, na kũmwĩvĩa fees na pia na counseling kana kũmũtaa wĩthĩe nĩwethĩe mwana mũseo, mwana ũtonya kũtethya kĩsio na kwĩtethya we mwene, na pia kũtethya syana ingĩ ila syĩthaa syĩ na mathĩna ma mũthemba ta aya. John yu nĩ mũmanyĩw'a sukulunĩ wa Makueni Boys, na vate nzika athana kũsoma mbitithi nzama na kwĩanĩsya ndoto yake, na ĩtina kwĩthĩwa e wa ũtethyo ndũanĩ o ta ũndũ watetheka. Nikiona tu nimetimia kuwa chochote nitakachokuwa, nitakuwa na, ningependa tu kuwa na ile roho ya kusaidiana. Pia nisaidie mayatima wengine kama mimi, kwa sababu sio wote ambao wamebarikiwa kuwa katika kiwango cha kuwa na pesa. Sky is the limit. You can be anything you want to be. Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa Makueni Boys, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ĩtina wa kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV kũmulĩka thĩna wa mũmanyĩw'a Martin Wambua kuma Kangundo kwa Kathule, na thĩna ũla wĩ mwĩkũmbĩlĩte na mũsyĩ woo, na syana ingĩ kũkosa kĩsomo, yu nĩ ũvuũkyo kwĩ amanyĩw'a thanthatũ kuma mũsyĩ ũmwe ala makwata ũtethyo kuma kwĩ ovisi wa ngavana wa Masakũ. Aa onthe ũmũnthĩ nĩmalika masukulu kĩvathũkany'o kũendeea na masomo, vala ngalama yoo yonthe ĩkũũngamĩwa nĩ ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Ovisaa mũnene ũla ũũngamĩte wadi syonthe sya Kangundo, Moses Mitaa, nĩwaĩkĩĩthya kana ve walany'o mũseo wa kũkwatĩĩa na kwaĩlya mũsyĩ ũla syana ii syumĩte, matambya ala mekwoswa kuma ũmũnthĩ kũendeea na mbee. Boniface. Aa me thanthatũ, ala amanyĩw'a atatũ anini malika sukulunĩ wa mũsingi wa kwa Kathule kũendeea na masomo, na amanyĩw'a angĩ elĩ kũlika sukulunĩ wa Kyevalũki wa kĩũvundi kũendeea na masomo ma kĩũvundi, na mũmanyĩw'a wa thanthatũ, Martin Wambua, ũla walika sukulunĩ wa Kangundo High kũendeea na masomo make. Wĩthĩwa wĩ ũnĩko mũnene ĩtina wa kwĩthĩwa mekwamĩte na kũlika mbindunĩ mũsyĩnĩ woo kwa ĩwa nĩ ilovia. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩtwavika mũsyĩ ũũ kwa kĩmwana kĩĩ kĩkwĩtwa Martin, vala nĩngũmũtũngĩa mũvea aandĩki ma ũvoo nĩmũnavikie na mwaete kĩĩo kya mũsyĩ ũũ kũla kwĩ mwene nthĩ. Na ĩtina wa ũu, ĩla mũnene witũ ngavana Wavinya wa Ndeti ũnoonie, nũnoonie vaĩlĩte oseleele mathĩna ala me mũsyĩ ũũ, ala tũtonya kwa ĩvinda yĩĩ na ĩvinda yũkĩte, akavikie na kwĩanĩĩsya. Ũmũnthĩ nĩtwooka twĩyũmbanĩtye kũtwaa syana ithi sukulu, o tondũ mwoona. Mũũngamĩi mũnene wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya kĩũvundi aiweta kana yĩĩ nĩ ĩtambya ĩseo na mwolooto mũseo kũuna amũika ala mekwatĩtw'e ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte, na mendee na kwasya ndoto syoo kwĩthĩwa mate na ilovia kana ũndũ ũtonya ũmatethya kũendeea na masomo. Nĩnoosie ndeto ii na ũito ĩla nĩneewie ngavana nĩwaamũa kũtetheesya syana ino. Nĩsyo imwe nĩ atũi maitũ va etheo, na no twĩsĩ o ũndũ ũla mailye. Kwoou nĩtũkwĩw'a mũyo, na ngavana nĩmũvoya Ngai endee na kũthanzaa na kwongeleka, na akyongeleelwa syĩndũ ila syake syonthe, ũkũvoya Ngai amũsũngĩae kĩla ĩvinda, nũndũ kĩĩ weeka nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Kũtethya syana tii sya kĩũme nĩ kumaanisha society itakuja kuwa kwa kiwango ingine miaka ijao. Nũndũ nĩtwĩsĩ ũvundi yu nĩw'o kĩndũ kĩla kĩtialile kya ũtethya nthĩ yitũ ya Kenya, asa asa Ũkambanĩ. Nũndũ ũvundi ũũ mũndũ akekalaa e na mbesa. Ũu nĩngũtũnga mũvea mũno. Martin Wambua, na ũla ũneekĩte mũtiani wa kĩlasi kya nyanya, aelesya ũtanu wake ĩtina wa kwĩanĩsya ndoto syake, vala ũnaendaa ũlika sukulunĩ ũyũ wa Kangundo na vakaemela. Ayathana kana nũkũendeea na ĩka nesa na kwĩanĩsya ndoto syake, vamwe na kũtethya andũ angĩ o ũndũ we watethw'a ũmũnthĩ. Nawe ngavana e ovisinĩ kwake anamyona na anaamua kũndethya nũndũ we ena roho ya ũtethya. Ambĩa nũkũndwaa sukulu, na yu oyu ngũneena nĩ kwa Kangundo High School. Nũkĩte o report yu, ĩna report ũmũnthĩ, Na nyie natũnga mũvea kwake, endee kũtethya andũ angĩ, na ala ũkũtethya maendee kũtethya andũ angĩ take. Na nĩngũmũvoyea ĩngĩ mwaka ũsu wa kula ũkĩte 2027, evĩta ĩngĩ, asyoke o kĩvĩlanĩ ĩngĩ aendee na kũu kwake kwa tei. Ĩnatũnga mũvea kwa, ti kwakwa nĩ weka, kwa andũ ala angĩ me o mũsyĩ kwitũ, nĩwamatethya lĩu, na ma brothers ala mataasoma o namo nĩmalika sukulu ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ yu tũũneena me kĩlasinĩ, nakwa nĩ vaa yu ndimangusya, nĩngũsomaa vitii nĩunya thĩna ũsu wĩ mũsyĩ kwitũ. Yeah. Mwaitũ Mary Wanza nake ndanavingia ũtanu wake kwĩthĩwa aunĩka mũno na amanyĩw'a kũlika sukulu, na ĩngĩ kwĩthĩwa eona lĩu yu ũtonya ũmanenga. Anathi na akili na kũlesa ũkwata kĩndũ ũtonya ũmatethya kũlika sukulu na ĩngĩ kũmamanthĩa lĩu. Nĩngũtũngĩa ngavana mũvea nũndũ wa ũndethya na kwĩw'a kĩĩo kyakwa, na syana yu ũndũ nĩete na thĩna. Kwoou aendee na kũathima, na nĩmũvothea ta sivi 10, aendee na ĩla ĩngĩ, asyoke o kĩvĩlanĩ nesa. Na ĩu wambĩka, ndakaolwe nĩ ĩka angĩ, eke ũndũ w'onthe. Nĩtwĩmũvoyea mũno. Ũu wona ũu, kĩĩo kyu kyakwa eew'a nakyo, na eew'a kĩla kena, nekale nesa, na aithũkũma nesa, na aililikana angĩ. Nũndũ nĩneew'a mũyo nũndũ wa ũndũ wa mwana sukulu, na esũkũũa ũndũ nĩete na thĩna, ngakoma, ngokĩla, ngeka ata, ngathĩnany'a namo. Na natũnga mũvea. Nĩenda osa mwanya ũũ nĩtũngĩe ngavana witũ Wavinya wa Ndeti ndaĩa nene mũno vyũ, nũndũ wa kwĩtha e na ngoo ya ũlau ya ũtethya endwa ma Masakũ kw'onthe vate kĩvathũkany'o. Ngĩsyoka nasye ĩngĩ, nĩ mwene mũsyĩ ũũ wĩ o na thĩna wa nyũmba, ve na mathĩna angĩ, na o tondũ neetha nasya, ve mathĩna ala tũosa oyu na angĩ tũkũendeea na kwosa. Tũthi twĩkalanie, ngavana nũtwĩie tũkwatĩanĩe na department ĩla yũngamĩe social welfare, nĩ kenda tũke vaa, o na kyoo kĩivo, tũlilye kĩla tũtonya kwambĩĩsya o kwa mĩtũkĩ, tũkĩlye mũsyĩ ũũ kwĩsĩla ovisinĩ wa ngavana Wavinya wa Ndeti. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũĩ nĩwaelesya kana kwa oyu ve na thĩna mũnene ĩvindanĩ yĩĩ asyai maendee kũtwaa amanyĩw'a sukulu kumana na kũkwama kwa ilovia sya CDF ila itetheeasya asyai kũĩva maelo ma sukulu. Mbũĩ aineenea kũya Kaani awetie kana ethĩwa minista mũveanĩ wa kĩnandũ Njuguna Ndung'u ndeosa matambya ma mĩtũkĩ kũlekya ilovia ii mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ, ambunge nĩmatonya kwosa matambya ma kũmũvetanga kĩvĩlanĩ. Ben Mũsaũ. Akomanĩte na ene nthĩ ma kaewa ya ĩtheo kĩsionĩ kya Kaani kũvingũa ĩseso ya asyai kusũsya ilovia sya bursary, mũyumbe Robert Mbũĩ aweta kana ilovia ila silikalĩ ĩkwamĩte nasyo kĩnandũnĩ kya NGCDF nitonya ũvĩngĩĩsa vanene kĩsomo, ĩndĩ mo ta ayumbe mayĩtĩkĩla kũselew'a kwa ilovia isu mbee wa kyumwa kĩĩ, na nĩmeũlasimĩka kwosa matambya ma kũmũveta kĩvĩlanĩ minista mũveanĩ wa kĩnandũ Njuguna Ndung'u, o vamwe na President William Ruto kwĩthĩwa maithũkũma na ũleelu. O na bursary tũũnengana, kai nĩmũtavye, i mbesa tũinamba ũikwata syonthe. Ĩndĩ kyumwa kĩĩ kĩithela, twaisye mbesa sya CDF kemwe imbwa inalika akauntinĩ sya CDF sya Kenya yonthe. Mũndũ ũkwĩtwa Njuguna Ndung'u twĩmũkũna kalamu enũke. Na aka nasyo nde na wia. Ruto amanye twĩambĩĩa na Ndung'u, ĩsu yĩtawa on your marks. Lakini vala twelekele nĩ vala veũ Ruto mwene. Na ĩngĩ Ndung'u ti mũthũkũmi wake. Ndung'u atwĩa vai mbesa, i mbesa syaendie va? Nĩwe wosaa. Mbesa tisyo syĩsĩla vaa kĩsevenĩ. Ũkew'a vaa ve mũndũ endie America, ũnĩ Italy, ĩla ĩngĩ Singapore, ĩla ĩngĩ UK. Kĩla waleana nakyo nĩ silikalĩ kũendeea na ũsongya na kwambatya ndĩvi sya koti vaa Kenya, na ĩngĩ silikalĩ kũteta kana kũi mbesa, mwene nthĩ aendee nĩ kũvinyĩĩwa nĩ maũndũ ma koti kĩla ngalĩko. Nũndũ o na andũ ala me na mĩsaala, o ala maitũ meũthũkũma kũya Ilovi, Mombasa, na kũla kũngĩ, o namo kĩla manaĩvawa nĩ kũvũna o kĩndũ nĩ silikalĩ wa Ruto. Nĩmaumĩtw'e o kĩndũ. Na ekai nĩmũtavye, mũkembo mũyasya 2023 ĩnaĩ nthũku. 2024 mwai wa kelĩ, nĩmongelile mbesa ila makosaa sya NSSF. Na mũtangasie vaa namwĩa andũ ala maĩvaa 200, Maambĩĩa kũĩva ngili. Yamũtavisye? Na yu nĩmaĩvaa. O asu yu maĩvaa ngili, meambĩĩa kũĩva ngili siana kuma mwai wa kelĩ. Mũsee ũnatũmanaa 3,000 mũsyĩ, etũmana ilĩ. Ngarama ya maisha ndingĩvie. Thooa wa kĩla kĩndũ ndwambatie. Mĩsaala ndĩtheeiw'e nũndũ nũkwosa mbesa. Na kĩla mũthenya ũndũ wosete mbesa, now'o ũkwasya silikalĩ ndwĩ na kyaũ? Lelũ witũ wakwamie. Aĩ silikalĩ ndwĩ na kyaũ? Ĩngĩ aelesya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩemetwe nĩ wĩa wayo, na kĩla maendeesye nĩ kũtũla mũtĩ atongoi mate kĩvĩlanĩ, evo President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kwa itumi ite na ũlũngalu. Kwoou nyie ala neew'a twĩtwawa wa Kamii, nĩw'o namanyie nthĩ yathũka. Na ĩkyo kĩtumi kĩla mũthenya maathanie makawetaa Uhuru. Nake Uhuru e na mbee wa mwaka kuma auma kyaũ ovisinĩ. Yu maemeewa Uhuru, maemeewa Uhuru. Ĩso nĩwie mambĩa weta mũnene witũ kũndũ manaĩ. Mayasya maandamano ala mekiwe nĩ mawakili ma Kenya, aĩ meĩ maandamano ma Kalonzo. Nĩkwĩthĩa Kalonzo anaĩ vo, nũndũ Kalonzo nĩ wakili. Lakini kĩla meũkĩa nayo nokyo meĩka ata? O ĩngĩ, Mbũĩ nĩwenda ene nthĩ kwambĩĩa ũthũngũlũla tene atongoi ala mate na ũĩkĩĩku ũthũkũminĩ, no kana manyuve atongoi angĩ aĩlu ũsakũaninĩ wa 2027. Tũendee namna hiyo mpaka 2032. Mũndũ ũtũilĩĩle mũio ũsu 2027 tũmũtũnge ĩngĩ aendee na ũtũmĩsya. Kwoou nyie nenda ũmwĩsũva, o tũiaa na bursary tũisomethya syana, tũkũne masavu ma vaya tũendete 2027. Andũ maemetwe nĩ wĩa woo twĩnũkye. Na mwĩ na ũtonyi wa kwĩnũkya anybody. Nĩmũngwatya? Kuma mũsumbĩ, mpaka mũyumbe, mpaka MCA, mpaka governor, mpaka senator, mpaka women rep, vai mũndũ mũtavuta. Lakini ũla nyie ngwenda ũmwĩta mũndetheesye tũvute ĩ, ko nũũya walĩsile mũtĩnĩ. Nĩtũtembeie Kenya, ekai nĩmũnengae report. Twathi ngalĩko sya Nyanza twĩ na Raila. Neewie Raila aneena ũu nesa, asya mũndũ mũtheu ta vamba, mũndũũme ũtewia, mũndũ ũtonya ũtwaĩthya Kenya, mũndũ mũseo mala 10 ma ũla wĩ kĩvĩlanĩ, etawa ata? Ndawetie. Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Mũsaũ, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Ben Mũsaũ nĩmaũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Nĩtũkĩte. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Eĩtu 25 kuma kũndũ kũmũ Mbeere ya Ĩtheo kauntinĩ ya Embu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũkwata ũtethyo kũlika sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mother of Mercy kũya Njoro kauntinĩ ya Nakuru. Eĩtu aa nĩmonanie ũtanu mwingĩ vala aingĩ moo meĩ matonya kũlika sukulu sya day kumana na ũkya mwingĩ, ĩndĩ yu makwata mwanya wa sukulunĩ sya kũkoma. Angĩ ana ala manaminĩte KCSE na kũemeewa kũthi na mbee nũndũ wa ũkya maĩvĩwa kũlika imanyĩsyonĩ sya yunivasiti. Ũgĩre na kĩvandĩ anga tũtikũnenganĩre bũrũri-rĩ, kĩ Methodist. Ũkĩruta wĩra ũrĩa ũkũruta kũu. Tumekusanya sababu kuna watoto fulani tumetafutia scholarship ya kwenda kusoma form one. Kile hunigusa zaidi ni kuona mtoto akichenjiwa maisha yake ikuwe mazuri. It is very painful, ama inaumiza sana kuona mtoto amepata 350 marks, 370, 400 marks, na anaenda kwa day school ile ambao the best performer anapata C minus. Hiyo ni kuharibu maisha ya watoto, kuharibu maisha ya familia, kuharibu maisha ya watoto wao. Na my happiness ama raha yangu ni kwamba kuona kila mtoto apate environment nzuri ya masomo na asome vizuri, akitia bidii atapata nafasi. Siku ya leo niko na furaha maana tumepata scholarship ya watoto 25 of them wale wanaenda form one huko Njoro. Tumepata nafasi ya four students wale ambao tumewapatia scholarship after form four ya university kwenda Algeria kufanya various degrees. Nashukuru sana Mheshimiwa Genesio kwa kutualika leo kwa watoto wenye alichukua apeleke scholarship side za Nakuru. Tunasema ni asante na Mungu ambariki, na tungeomba serikali kama itawezekana, His Excellency William Samoei Ruto aweze kuangalia gharama ya maisha ya elimu na hata ya masomo, juu wazazi wengi wamefinyiliwa sana. I found a scholarship provided by Genesio, so I'm joining Saint Mother of Mercy Girls in Nakuru, where I'm going there to be industrious and do hard work to get a good grade and to come with a good grade. Nthĩnĩ wa ĩtambya ya kwaĩlya ũtũmĩi wa ilovia sya silikalĩ, nzama ya maminista nĩyavĩtũkĩthya kwĩthĩwa na kĩnandũ kĩmwe kya kwia ilovia. Nzama ĩĩ yasya kana ĩtambya yĩĩ ĩtetheesya kwĩkĩa ilovia sya silikalĩ vengi na kũthũima ũtũmĩi wa ilovia ii kũĩkĩĩthya ve na ũtheu na umĩlu. Kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũtũmĩi mwaĩlu wa ilovia sya wanda, ndongoi sya serikali itongoeswe nĩwe Mũsumbĩ William Ruto nĩsyavĩtũkĩthya kũtũmĩa kwa akaunti ĩmwe ya kwia ilovia nthĩnĩ wa serikali sya mũtiũko na ĩla ya katĩ. Nthĩnĩ wa mũkutano ũla watwaĩswe State House kwĩ suo, ndongoi ii sya serikali nĩsyaweta kana kũtũmĩa kwa akaunti ĩmwe ya ilovia katĩ wa serikali ii nĩkũete umĩlu nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa ilovia ii. O ta ũu, mũtindo ũũ mweũ nũkũolanga ũtũmĩi mwingĩ wa ilovia nthĩnĩ wa vengi sya commercial. Ũneenaa Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ilovia sya serikali syĩthĩĩtwe ikuwa venginĩ wa commercial, na vala ve andũ methĩĩtwe maũtetheka kumana na ilovia ila itilawa nĩ vengi wenda interest, kĩndũ kĩla ũkũweta ilovia sya serikali ya Kenya ta syaĩle ũtethya mwene nthĩ wa nthĩ ĩĩ ĩndĩ ti andũ angĩ. O ta ũu, ndongoi ii nĩsyavĩtĩthya kwambĩĩswa kwa kũthooa syĩndũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ wenda electronic government procurement. Vala maweta kana mũtindo ũũ naw'o nũkwĩkĩĩthya ilovia sya mwene nthĩ syĩnatũmĩka ũndũ vataĩle, o vamwe na kwĩthĩwa na umĩlu kwa kĩla maweta kana ve kĩmanza kya mbesa kĩkwĩthĩwa kĩoleka kya kĩlungu kya katĩ wa 10 kũthi 15 ĩũlũ wa ĩana, vala serikali ĩkwĩthĩwa ĩkwia bilioni 90 kĩla mwaka. Mũtindo ũũ nĩmawetetwe kwaĩlya manifesto ya serikali ĩĩ ya bottom up, kwĩsĩla kwaĩlya ũtandĩthya kwĩsĩla mĩtandaonĩ. O ta ũu nĩ mũtindo wa kũĩkĩĩthya umĩlu vamwe na kũtetheesya athoosya o vamwe na athooi. Kĩngĩ kĩla ndongoi ii syavĩtĩthya nĩ kwĩkĩwa mĩtalatala katĩ wa ngwatanĩo sya kĩmwene na ila sya serikali no kwenda kwaĩlangya mĩvango, ũtandĩthya, katĩ wa syĩndũ ingĩ, na vala mĩtalatala ĩĩ yaĩle ũtwawa mbungenĩ no kenda kũvĩtũkĩthw'a. Ĩngĩ nĩmaoneenanĩsya mũtalatala wa Railway Amendment 2024 no kenda kũvathũkany'a ũtandĩthya wa ũkui o ũndũ ũmwe na ũla wa kwaĩlya itheka. Kenya Railways yĩ itheka nene vaa Kenya, na vala itheka ii itatũmĩkaa, na vala kwĩanana na mũtalatala ũũ nĩ kana itheka ii nĩsyaĩle kũtũmĩka kwa kwaka syĩndũ ila syaĩle kũete nthĩ ĩĩ ya Kenya ũkwati. Maũneenea maũndũ makonetye mawalyũku ma nzeve nĩmaweta kana nĩvaĩle kwĩthwa na ilovia sya kũkitana na walyũku ũũ wa nzeve kwĩsĩla kwĩ Kenya's Sovereign Green Bond Framework. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Amwe ma atongoi ma Embu nĩmaumanĩa kĩla meũweta ta ũteti wa tene ĩũlũ wa nũũ ũla ũkwĩthĩwa mũtongoi wa ĩlembeta ya kĩĩmanĩ ĩvindanĩ ĩtavikĩte, mayasya kĩĩ nĩkĩkũete kaũ na mũanĩko. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa ayumbe 15 kuma kũndũ kĩvathũkany'o vaa Kenya kũkwata mbau mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kũtw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwakanĩ wa 2027, nĩ kenda ũla wĩvo Rigathi Gachagua kwĩthĩwa mũnini wa mũsumbĩ wa term ũmwe. So, tugaa nĩ wendi wa ũ? Nĩ wendi wa Ngai. Ĩtina wa ayumbe 15 kuma isio syĩ kĩvathũkany'o kwonany'a wendi woo wa kũkwata mbau mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, kwoseleela ũtongoi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2032, ketha President Ruto akoosa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa ĩvinda ya kelĩ mwakanĩ wa 2027. Yuyu ũneeni ũyũ nĩwalũngwa nĩ imwe sya ndongoi nzakũe kuma kauntinĩ ya Embu, vala syaweta ũũ ta ũteti wa tene na nũvyaa kũete kĩmena ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Hii upande yetu ya Mount Kenya lazima tukue very careful, kwa sababu tumeingiliwa na pepo ya kuwa tunapiga viongozi wetu, na ningetaka tutoe script ya kuingia katika uongozi kutoka kwa watu wa Rift Valley. Wakati watu wa Rift Valley walikuwa na deputy president, walipata nafasi ya kutulia nyuma ya deputy president, wakamjenga, wakamuinua, wakampea amani mpaka akaweza kufika kuwa yeye ndiye president wetu leo. Lakini wakati tuko na viongozi, tuko na vigogo, wote wako capable, lazima tujue tumepewa nambari ya pili katika hii nchi yetu ya Kenya. Pia yeye tumpee nafasi, tumpee heshima yake, kwa sababu mtu yeyote anataka kufika level ya juu lazima aheshimu wale watu wako katika hizo level saa hizi. Kwa hivyo mimi kama chairman wa vijana bunge, mimi nataka kusema Riggy G apewe nafasi. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Manyata Gitonga Mũkũnji nĩwaweta mũvango ũyũ ta ũũtũnga na ĩtina maendeeo kĩsionĩ kĩĩ, aiweta ta maĩlĩte kũkwata mbau mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa yu nĩ kana kĩsio kĩĩ kĩtetheke, aiweta ta veona atongoi angĩ mena umo wa kĩsio kĩĩ. Na mimi nataka kusema wale wote wanaongea maneno ya 2032 wanataka kufanya hii area yetu isipate ile maendeleo inafaa kupata. Kwa hivyo saa hizi ni wakati tuko na the deputy president, tuko na chairman wa budget, tuko na majority leader. Hao viongozi wote watatu wakae pamoja, watupee mwelekeo wakiwa pamoja, lakini wasilete division za kuvurutana, kupigana mangumi. Sisi wenyewe kama wananchi wa kawaida na wale watu wako chini yao, ni sisi ndio tutaumia. Kwa hivyo mimi nataka kushutumu wale watu wanaleta siasa za maneno ya 2032. Saa hizi ni mapema sana, na wote wale wanatajwa, Ndindi Nyoro, chairman wetu wa budget, ni capable kukuwa deputy president na hata kuwa rais. Riggy G sasa ndiyo deputy rais. Kwa hivyo, we have capable leaders, lakini tusiitikie tuingie kwa mtego ya kukua sisi wenyewe kama watu wa Mount Kenya tunategana. Nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Embu, Kinyua Mugo, aineena na kĩthyomo kya Kĩembu, nĩwamakũlya atongoi kũtwaĩĩsya maendeeo na mayĩvetangana na ũteti. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwasya kana nũkũtwaa mũtalatala nzamanĩ ya mũvĩa wa koti wa kũvetanga mũsili wa makoani Esther Maina, yu makundi ma kũtetea ene nthĩ nĩmakũlya ethĩwe na ũkũsĩ wa kwĩana. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwakũlya ũkava wa ũtongoi vamwe na mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua maumanwe na mũvĩa wa koti. Wacha sasa waende wachukue huyo tuone. Kama ametolewa vibaya, tutakuwa na huyo judge. We stand with judiciary. We cannot afford judiciary which is not free. Hatutakubali. Hiyo kiti ya kutoa, hiyo commission ya kutoa judge haitafanyika State House. Kwanza, lazima appoint a five, maybe six, seven bench judge to do that. Sasa judge atakaa chini kutoa mwenzake kama hajafanya kosa? Ni ukweli kwamba vitisho haiwezi fanya chini ya katiba mpya ya 2010, vitisho hazitaweza. Na Bwana Ruto na Bwana Rigathi ni lazima wajue. Lazima uhuru wa mahakama, lazima tutaitetea na tutaitetea na damu yetu, kwa sababu haikupatikana kwa urahisi. Uniambie swala moja ambayo haijawahi pita bungeni. Rais anapeleka, inapita. Sasa kazi yetu kama civil society, tunasema ya kuwa we are, kuanzia leo, we are beginning what is called Stop Ruto campaign. Stop Ruto kwa kupigana na judiciary. Stop Ruto kwa kuchukua judiciary kuweka kwa mfuko. Stop Ruto kwa kuchukua parliament kuweka kwa mfuko. Alafu vile vile tumemwambia Bwana Ruto, wachana na mambo ya mahakama. Wewe mwenyewe umeweka pale mahakama. Chebuchetha aliibia wewe kura, sio? Ukaenda kwa mahakama, mahakama ikani, sio? Kwa hivyo sisi tumesema ya kwamba mambo ya mahakama awachilie, mahakama asiingilie kwa mambo ya mahakama. Mnakubali namna hiyo? Mnakubali? Ngependa kubali nione mkono hapa. Upande ingine, wanazidi kupora hapa na pale. Wanasema wanatoa ushuru ili wajenge we nyumba. Wewe umeuliza wa nyumba? Umeuliza hao nyumba? Unataka chakula, unataka nyumba. Kazi unaambiwa ati unatafutiwa kazi kule Uarabuni. Uende uwe kama mngoja mlango kule Uarabuni. Uende kule kama mpishi kule Uarabuni. Ati unatafutia wewe kazi. Hiyo kazi mnamtaka hiyo? Koti ũmwe kũya Kiambu nĩwaumya ũtwi kana mwĩsilĩlwa wa kĩkw'ũ kya mũtangaasi wa mĩtandaonĩ Daniel Muthiani kana Sniper Vincent Kirimi kana Supu Ou Mioro aendeea kwĩkala kolokolonĩ mũvaka matukũ 17 mweinĩ ũũ wa mbee. Esilĩlwa ala angĩ atano o namo maendee kwĩkala kotinĩ kana kolokolonĩ mũvaka matukũ asu vala malea kũsikatwa makalekw'a. Miscellaneous Criminal Application Number 1 of 2024, Republic through the Directorate of Criminal Investigations versus Vincent Mureithi alias Supu, Kenneth Mutua, Frederick Murioki, Franklin Kimathi, Timothy Kinoti, and Murangari Kenneth shall be detained by the applicant at Muthaiga Police Station up to 17th of January 2024 to enable the applicant conclude investigations. I would have not allowed the two applications and proceeded to release all the respondents under Section 36A4 of the Criminal Procedure Code if the offence for which the suspects were arrested was not murder. It is in the interest of justice for the deceased, his family, relatives, and friends, just as it is also in the interest of justice for the respondents that investigations into this matter be concluded and charge preferred. I also order that the applicants shall arraign or present the respondents before High Court on 17th of January 2024 to take plea and or for any further orders that they may deem necessary. The claims of torture and other violations made by the respondents be addressed before the High Court. Na ĩndĩ vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Twaminĩte ngũnengeleelya ũndũ maũndũ maendee nthĩnĩ wa mathaũ ma ũsindani kĩkombe kya African Cup of Nations, Africa Cup of Nations, AFCON. Senegal nĩyakima timu wa Zambia, wa Gambia mbao 3 kwa mũlũtũ. Gambia nĩyakwata red. Cameroon na Guinea makimana mbao 1 kwa 1, vala Guinea yĩ na red card, na ĩndĩ Algeria na Angola nĩmeũkomana ũmũnthĩ saa 5 sya wĩoo. Nĩtwavika mũthya. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, na twĩ na Teresia Mwende yũnengelelye maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthane ĩla ĩngĩ kwendane kwa Mwĩai.